Mamang chahigi May 3 state asda thokliba irang asida kuki khulai paibasingna ngahak leitana landarakfam oiriba Imphal Eastki nungsum maitai khungi chungthakta leiriba handakta lengaka pistoki khodiak pinakraba Pambaina luchungba UNLF ki lanmi sanglup MPA ki lanmi sing thokinaba Assam Rifles na khangalakre hare nakal amaromda maitai khun sing ngakliba UNLF ki lanmi sing nungsum chungthakta ki lokthokpa yaroi haiduna ngasi pukhaw laifamda miyamgi mifam ama famkhre Londona Assam Rifles na nakal namagi yengtuna thabak tawganu Pambaina luchungba UNLF ki lanmi lokthoknaba honarakpa khudingmak miyamna thengnagani haina warepna khre Miyamgi mifam aduda sargyakiba khundrapam SC ki meirapaibi thokchom Bijayatana fongdokhibada irang asi haurakpadagi kuki singna maitai taba khun singda landarakpada mafam asida leiriba AR singda ngakpi senbina ba haikhrabasu tumina yengduna leithokhe Mafam asida law uba ngamhandriba sufam nongfam khanghandriba kaya asi yahanbina ba ngak senbiu hairabasu makhoina di ngakpi senbigani haibagi thajaba piraklabasu kuki singna landarakpadi sungleplepte hena dum bunker sajilaktuna landarakle maram aduna mafam asida leiriba khunja singna pambaina luchungba UNLF ki MPA asi lokthokna ba hotnarabadi mafam asida leiriba miyam sing puna hatoklaga loktho haiba wafam thamke Kungi sing yandana lady mafam asida aikoina leibada aikoigi kungachabada kana kumba amatagi aikoi mathau tadi haina khanjai hairiba aikoigi kungachariba aikoise aikoi butan thokraga atopa kuki sing changhal laklaba madamda kanana aikoi bukan bangangani aduna aikoigi kuki sing ase hana lagi tanthopio hairiba sida tanthopi dana leibadi hento dana sum chanjalaba ase asiga mari leibaba singna yengjenbi haraga makhoi leirei kuki chanchal leiba myase asi hana mafam zana makhoi kunda mahanbiyo makhoina mafam zana makhoi kunda ngakana akhoi kuntan chanjalaba asida akhoi ni hantu haibate koi haiba ngamjaroi asana hanna smai kakhala oi han khoi mamangda jiala khoi IG la amaga haibirami khoina nakhoi su tharkan akhoi kuki da su haike moi su khuthala haire adu nimini humni surabada khuthawa hore sida akhoi na asame khanje thajari khoi mamang khattagi makhoi na akhoi bukandiri haibe yai adu makhoi sida leiba company se amuktan na thajari badi amuktan adu thajada ni hiya 16 28 32 22 leiba mya sing asina kari gumba makhoi na pula punjala ka biram ta kari nomai kamna ban michuk na nomai kamna riba se kapam da su yai scam amaka hangjabaje center rom dagi tuna kumda go pung marigi manungda nakoi mafamje thadoga chatko na haibadagi asidi meira paibi gong chingya da leiramba nai ben nakoi khudimak na punjala kanda ngasi India sarkar na ekoi gi maitai jingda thuruk oiriba maitai jingda thambiba miyeng ji karino haibaje ekoi yamna pungni nungsi maramdi ngasi ekoi gi meira paibi jingna kunjan jari baje base game asi hangbodagi langchen naruraba mamangda ikau yengumban torai thabi loina zum mai thare langchen narure loina langchen narura kansida masagi hairiba ulf ki akoigi base game ji hangjaraba matungdagi di mamda khara hanjala akanda ekoi kundaba hore matamjida amu ngahan kuki terrorist singna